Tuzing tiang Pathian nih damnak ṭhawnnak he kan nunnak lam a hruai i Sunday Church School kan i cawnpiak tawnmi zong peh khawhnak caan ṭha Pathian nih a kan pek caah hmasa bik ah Pathian a min kan thangṭhat. Kan hnulei zarh kan rak cawn cangmi kha Matthai dal nga caang thumnak a si i Baibal cacang zong kan zah rih ko lai tiah ka zumh. Voikhat tein kan chim ta hna lai. Matthai dal nga caang thumnak Michanbau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. Voikhat tein kan nolh rih lai. Michanbau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Zeicahtiah vancung pennak cu nanmah ta a si. Mah khakha kan hnulei i kan cawnmi tlangcung cawnpiaknak kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Kan chim cang bantukin kan hnulei zarh ta tawi tein a biapitnak te vun langhter ṭhan ning law mi chanbau kan si ti i hngalh hi a biapi taktakmi a si. Minung tampi kanmah chanbaunak kan i hmu tawn lo i mi an chanbaunak lawng te kan hmuhpiak hna tikah kan chanbaunak kha kan i hmu kho ti lo i cu nih cun kan nunnak ah kan ṭhanchonak tampi a kan donh. Thlarau lei zumhnak zong in kan nunnak a donh i taksa pumsa lei zong in kan ṭhancho hnga ding vialte kha kan chanbaunak kan i hmuh ti lo, kan i hngalh ti lo caah cu nih cun thil tampi kha a donh ti kha kan hmuhmi, kan chimmi a si. Cucaah keimah timi, keimah timi ṭhatnak, keimah ka si bik, keimah ka fim bik, keimah ka hngal bik timi lawngte i hmuhnak, kanmah ṭhatnak lawngte i hmuhnak kha kaltak hna u sih law kanmah i kan chambaunak, kan tlamtlin lonak, kan ṭhat lonak vialte i hmu in Pathian sinah karhlan kha kan hnulei zarh i kan cawnmi he pehtlai in i zuam hna u sih ti kha nolh ṭhan ka duhmi si. Tuzing ah kan cawn dingmi cu a ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih aan hnemh hna lai. Matthai dal nga caang linak Matthai dal nga caang linak a ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih aan hnemh hna lai. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih aan hnemh hna lai. Zeiruang ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah a ti hnga? Ṭah bu hram bu in i lawmh timi hi vawlei lei ruahnak in cun a har taktakmi a si. Kan ṭah bu le kan hram bu in vai lawmh ding hi Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak va zulh ding hi a har taktakmi khuaruahhar thil pakhat khi a si. Sihmanhsehlaw hi nih hin cawnpiak a kan duhmi, chimh a kan duhmi a um ti hi kan nunnak ah kan hngalh peng ding a biapi ngai. Harnak, ngaihchiatnak vawlei cungah kan tonmi chungah amah Pathian sinah kan ṭah bu le kan hram bu in va hal i bawmh va hal khi mah khi a sawh duhmi, a chim duhmi a si. Israel mi hna an nunnak, an tuanbia, an lamthluan kan zoh tikah Egypt sal lawng hmanh ah kum 400 tluk sal an tang. Cu dih in Assyria sal an tang, Babylon sal an tang, Greek mi nih an uk hna, Rom mi nih an uk hna, sal ah saupi mi kut tang ah an um. Cu bantuk sal ah an um chungah an ruah pengmi le an i ruah chihmi cu Hmailei ahcun Messiah a chuak te lai. Messiah khamhtu a ra te lai. Cu nih cun kan harsatnak, kan ṭah ai hramnak vialte hi a kan teipiak te lai ti hi an i ruahchan lengmangmi a si. An i ruahchan lengmangmi a si. Harnak, ngaihchiatnak, ṭah ai hramnak in Israel mi hna an khuallam kan zoh tikah cu bantuk harnak ngaihchiatnak nih vawlei ah caan saupi kum tampi a dennak hna kha kan hmuh. Cucu ṭah ai hramnak ngaihchiatnak a tongmi hna, Pathian sinah kan ṭah ai hram bu, kan ngaihchiat bu in bawmh halmi hna cu Pathian nih an hnemh hna lai ti kha Baibal nih a kan cawnpiak duhmi a si. Pakhatnak bik ah hi ṭah ai hramnak kan timi nih hin a langhter duhmi cu hnemtu Pathian a kan hngalhter. Hnemtu Pathian a kan hngalhter. Ṭah le aihramnak hi ahohmanh nih thil ṭha a si tiah kan ruat lai lo. Ṭah le aihramnak cu thil ṭha bak a si ko tiah a ruatmi hi kan um lai tiah ka zum lo. Sihmanhsehlaw hi ṭah le aihramnak nih hin kan nunnak ah hnemtu taktak Pathian a sinak kha a langhter. Mi cheukhat ruah lo pin thih lonak kan tong, ngaihchiatnak kan tong, khuaruahhar vansannak kan tong. Cu ruah lo pin kan tonmi ṭah aihramnak le ngaihchiatnak kan tonmi ruangah mi tampi lunglawmhnak caah thil phunphun kan kawl, khua phunphun kan ruat, kan lungdi riamhnak ding caah a phunphun thil ṭhalo kan tuah. Sihmanhsehlaw cu thil ṭhalo kan tuahmi nih cun kan nunnak hi diriamhnak hnangamnak taktak a pe kho lo. Vawleicung kan tonmi harnak ruangah kanmah tein nuamhnak, kanmah tein diriamhnak kan kawl tawn sihmanhsehlaw cu nih cun hnangamnak taktak hi, hnemhnak tling taktak hi a kan pe kho lo. Cucaah vawleicung kan tonmi ngaihchiatnak, lungretheihnak, harnak hi harnak chungin Pathian hnemhnak timi, Pathian umpinak timi hi minung nih kan herh taktakmi a si. Cu bantuk hnemhnak, Bawipa umpinak, Pathian umpinak kha fiang tein a hmu khomi, a co kho vemi kan si nakhnga amah Pathian sinah kan ṭah aihram bu le kan ngaihchiat bu le harnak kan ton bu tein bawmh hal in Pathian sinah thla kan cam a si ahcun cu nih cun Pathian nih a hngalh i cu kan thlacam aunak nih cun Pathian nih kan nunnak i ngaihchiatnak vialte kha a thar tein a kan hnemh ṭhan, thazaang a kan pek ṭhan. Cucaah ngaihchiatnak ṭah aihramnak nih hin hnemtu taktak Pathian a simi kha a kan hngalhter ti kha pakhatnak ah langhter ka duhmi si. A pahnihnak cu hi ngaihchiatnak ṭah aihramnak kan tonmi nih hin kan nunnak a harter i kan nunnak a ceuter. Kan nunnak kha a harter i kan nunnak kha a ceuter. Ṭahnak le hramnak kan timi hi intuarnak he aa pehtlaimi an si. Ṭhen awkah a har ngaingaimi a si. Cu intuarnak le ṭah ai hramnak kan nunnak ah kan vun ton tikah hin a chiami, a ṭha lomi a lo ko, a lo ko na tein cu nih cun kan nunnak kha a ceuter, a fimter i a harter tawn. Hi bantuk ngaihchiatnak kan ton le ṭah ai hramnak kan tonnak nih hin chiatnak lawngte chuahpi si loin kan nunnak ah hin fim hna a rak kan chimh tawn. Kan zumhnak hna a rak harter tawn. Israel mi hna kan chim cang bantukin caan saupi harnak ngaihchiatnak mitthli tangah midang kut tangah saupi an rak ing ve. Biakam Hlun tuanbia chung i mino hna nih kan uar taktakmi mino hna kan nun a kan cawnpiaktu ṭha bik cu Joseph kong kha a si. Joseph hi tuak awlaw amah sining amah dirhmun te cun miṭha mifel bochan tlak te ngakchia mino te a si ko na tein zei sualnak hmanh a tuah lomi mino te cu a u le nih an tlaih i khor chungah an thlak khah. Khor thuhnak muihnak chungah an thlak. Sihmanhsehlaw a u le lehrul duhnak thinlung a ngei lo. Harnak khor chung te dai tein intuar khawhnak teinak nun te he khor chungin a chuak ṭhan. A chuah lawng a za lo. Tukforhnak tampi a tong. Potifar nupi nih hneksaknak in tukforhnak in a inter, a lem a sawi sihmanhsehlaw cu bantuk tukforhnak hneksaknak kha a tei khawh ṭhiamṭhiam. Thong ah tla rih. Zeitluk in dah a thinphan lai, zeitluk in dah a lau lai, zeitluk in dah a har lai. Cu bantuk vialte cu Joseph nih hin a tuar, a in dih. Amah ti lawng miphun dang ram ah a u le a nau vialte kaltak in a dawt tukmi a pa kaltak in a dawt tukmi a nau kaltak in miphun dang ram ah harnak vialte a ton. Hi harnak a tonmi ngaihchiatnak a tonmi hi amah sual ruang palh ruang si loin hneksaknak Pathian sin a hmuhnak a si. Cucaah kan ṭah aihramnak, Kan ngaihchiatnak kan timi nih hin caan tampi ah kan nun a harter tawn kan tinak kha a si. Joseph zong cu vialte a tonnak nih a nun kha a ṭhanchoter i a nun kha patling sinak lei ah a hruai chin lengmang i a hnu ah Egypt ram ah hruaitu upa dirhmun in a dir khawhnak kha a si. Minung nih nifa kan nunnak ah ngaihchiatnak, lawmhnak, harnak hi kan ton zungzal ko lai. Cu bantuk kan tonmi chungin cun Pathian sinah kan mitthli he kan ngaihchiatnak he bawmh hal hna usih law cu nih cun Pathian nih kan nunnak i ngaihchiatnak vialte kha a kan hnemh ko lai. Harnak kan tonmi nih hin kan nunnak hi a fimter i kan nunnak a ceuter i kan nunnak hi a harter ti hi kan philh lo dingah chim ka duhmi si. Kan Baibal ca nih a ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah, Pathian nih aan hnemh hna lai a ti. Minung i kan ṭah paohpaoh kan hram paohpaoh kha a chim duhmi a si lo. Harnak, ngaihchiatnak, lungfahnak, lungtlin lonak, midang cung i kan ngaihchiatnak, kan lung a tlin lonak, mi nih kan theih lo kar i kan kong an ceihnak, kan chiatnak an chimnak, kan ṭhat lonak an ceihnak le an cungah zeihmanh kan sual lo lio i kanmah ṭhat lonak lawngte an rak khanmi kan ngaih a chiat lio caan ah khin Pathian sinah mitthli he bawmh hal hna u sih. Pathian sinah thlacam hna u sih. Cutin kan nun a si ahcun cu kan ngaihchiat lio ahcun hnemtu Pathian kha kan hmuh lai i Pathian hi hnemtu taktak a si ti kha kan hngalh ṭhan lai. Vawleicung kanmah tein harnak ngaihchiatnak kan ton lio ah vawlei thil in diriamhnak, vawlei thil in i nuamhnak, kan harnak philh u sih tiah si ṭhalo phunphun hna dinnak tonghnak pawl khan kan nun kha hmang loin hnemtu taktak Pathian a simi sinah bawmh kan hal si cun kan ṭah ai hramnak kan ngaihchiatnak vialte hi Pathian nih a kan hnemh ko lai ti kha tuzing ah kan cawn khawhmi sehlaw cawnnak pahnih kan ngei cang i mi chanbau kan si tiah hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah, vancung pennak cu nanmah ta a si timi le pahnihnak cu a ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah, Pathian nih aan hnemh hna lai ti hi kan cawn khawhmi a si. Nan zapi a theih a ngaitu nan dihlak Bawipa nih fiannak an pe hna sehlaw thluachuahnak an pe ko hna seh. Hmaizarh ah dam tein kan i tong ṭhan te hna lai. Ka lawm.